Peb yog niam yog txiv ces hnub no Sawv mas cov me nyuam na, tsuas muaj no mas sawv na. Ua txiv, hnub no kuv ua tau li txais lub no thiab seb. Nim no mas txiv neeb mas zaum txiv neeb zaum, tsis kho koj li ua, ua li ntawd, ua lub cawv tsaws rau koj ua yog tsis muaj dab tsi, tham li no rau koj thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog vim yog muaj tus ntxhais thiab tus vauv los tim Meskas los, los txog ho los pab tauj txuaj rau cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab tim no, lawv tej me yawm yij yawm dab, lawv lub siab tsis kheev na. Lawv thiaj li yuav tau ob tug me tsiaj. Tus thib ib lawv coj los quav tseev lawv niam thiab lawv txiv. Tus me thib ob lawv yuav coj los ua plig rau lawv niam lawv txiv kom nyob laus nkoos nrog lawv nyob ib txhiab kav ib txhis. Yog li ntawd tham rau koj ua yawg laus, xav kom koj ua yawg laus, hlob yog koj hlob, uas koj nrog saib taw qaib, saib taw qaib seb me ntsuj me hlauv, me ntsuj me plig los txhij los txhawb. Yog li ntawd, peb cov peb yuav ib me kawg ntxuaj los ib me pais ib los tsaug, tiam sis peb xav tsis nrog xav, peb twb ua tsis tau ib los tsaug los koj txhob xav li cas na. Es ib nyuag los tsaug qhuav xwb tsis tau luaj. Ua yog los Yawg Ntsuab, yawg Ntsuab, haus cawv kom txhob tsaug tsaug zog. Yog, tham li no rau koj ua yawg na. Twb tham ib me khawv ua ntej lawm tab sis mas tham khawv ib me khawv ntxiv, vim rau qhov yuav thov yawg laus Ntxoov thiab koj ua yawg, rau qhov loj thiab hlob mas yog nej cov koj ua yawg. Vam neb los mus saib taw qaib, vim rau qhov los txog nkawd los nqee ntuj nqee plig na, nqee nkawd ua niam ua txiv coj ceg ntsuj ceg hlauv los txog vaj txog tsev, coj ceg ntsuj nqe li los npuab vaj lug, ceg hlauv nqe li los npuab loo lawm mog. Es lub me cawv nqee ntsuj nqee hlauv no los txog kuv lawm kuv yuav haus mog, kuv haus tshaj los lawm tom ntej, peb haus ntes coj ceg ntsuj nqe los hauv vaj mog, ceg hlauv nqe li los lawm mog. Nyob li peb me tub tij txiv tub peb